haka khatway trik jong pada Disember mentau snem arjar pusau ka terso pelun social and cultural sport club kalayo ban pli perdano ya ka fast under 12 football tournament bala penyai da ka terso pelun sport club ka jing temu jong ka tournament kalong ban lai ne jing sneu habide bat ki hep ki berit tham tam ya ki samla jong ka dong bat ka than ka terso sport club kalau buru ya ka team jong ka tournament da ka boong say no to alcohol and say no to smoking. Yes, football. Bad hakan kasngi lawan ban peli perda dau ba aibor lengdo kum ukongsan. Haba ajing keren hakan kasngi. Nakaliang jong ba aibor lengdo ulong. Kat kum ke tim balebu nakaliang jong ka sport club. Day ban ong yes tang ka football. Henry day ban ong ru yes ha ka sport. Bad sneng ru iki kpa bagi day ban burom lagi jong ki kun. Kim day ban di jing di ekmat jong ki kun. Bad ulapen kan mauru nak ketin jong bule. Hikai ukna hakal ti ke day ban le. Te unom kerja wat habawla temen. Haga ni kasngi leader kat langru dai ba kenjo rang tong kumu sembut kongsan. Ustodar kasna right terso ba Rojan Sten. Usketeri kasna right terso ba Barkin Mesyering. Kirang ba senong ki badan hapo kasna right terso. Lembat kiwe pat kiri orang ba. Sesi nak kena kepor, macam kena bunta bensim ben kap unor bon bedak jong ke jengkli. Ya kena ka fast under 12 under 14 tournament 2024. Cuma kau yang jam lah. Kakum kedak mo. Telah ya disukan jatuh cuma. Nanti siapkan hatinya lewat jukunan Syajar oki Ingin long siparan Gerak kenam yang anda 12 fight under 14 Lakri minta kasih Dengar ngadi wei ulumpa baladon kerta sautu aroni ta. Ngadi rumah teng-teng yang dah kebaburom tambah haying rekat berikun nam di menamila. Ngadi berikun juga kioput ya kenuksa juga. Ngadi rumah ngabam ini lain dong tiap. Tang bangamdi ya kemat ikun juga kenang ba kinbut. Dan ngong ngom kumdoro abangan ngalai lah kemat be. Dia don kam kubli pa don kata ka responsibility nak kata ikun iski ya kalau we jongki. Deke ka bang naliang jonga ngapen pau hakani por galong ba ngapen kenau yang ada kekin jong beleng hagi tap probeb ar ndriu ong hikai yau kena hak lemti ke bau de benlek de unum kenria wat habal pemben